Fundasaun Alola realiza semináriu ho tema Empoderamentu Juventude ba Konstrusaun Estadu no Nasaun, Oportunidade no Dezafiu. Serimónia ne'e realiza iha salaun Fundasaun Alola Mascarenhas, Dili, sesta-feira, loron 16 fulan Dezembru, tinan 2022. Tenente Programa Fundasaun Alola, Maria Herlina hateten, atividade ne'e atu hasa'e konsiénsia juventude sira nu'udar futuru nasaun iha área polítika no ekonomia. Ba iha atividade diálogu loron ohin nian ne'e atu ida primeiru atu oinsá hasa'e konsiénsia juventude sira nu'udar futuru nasaun nian. Kona-ba oinsá ita bele haree asuntu tolu ne'e. Ida primeiru asuntu inkluzivu. Ida segundu oinsá atu asuntu advokasi ninian. Terseiru, oinsá atu haree mós asuntu polítika, no mós oinsá mós haree be parte ida be ekonomia ninian. Ita haree katak juventude sira mós presiza hetan informasaun ne'ebé ke natoon ba sira, atu oinsá sira la'ós de'it haree de'it ba iha asuntu edukasaun formál, mas oinsá atu juventude sira mós bele mós iha informasaun adekuadu liuliu ba iha edukasaun informál ninian ne'e, atu nune'e oinsá, atu nune'e sira bele preparadu, atu bele kompete iha kampu de traballu. Tanba agora daudaun dezempregu barak. Depois oinsá mós sira-nia asaun nu'udar be ajénsia transformadór, juventude sira oinsá sira mós sai hanesan pioneer atu bele asegura kria estabilidade, pás ba iha ita-nia rai rodon Timor-Leste ida-ne'e. Juventude sira mós presiza hetan informasaun, la'ós de'it ba edukasaun formál, maibé ba mós informasaun liuhusi edukasaun informál ne'ebé edukadu. Nune'e sira bele preparadu atu kompete ba iha kampu de traballu. Nia dehan, juventude uluk no agora diferente, tanba juventude uluk iha prosesu luta, sira-nia envolvimentu ativu tebes. Entretantu, juventude sira agora la hasoru situasaun difisil. Partisipa iha atividade ne'e, estudante sira husi UNTL, UNDIL, ICS, ISC, estudante ativista, AJAR no grupu organizasaun arte marsiais. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.